Ina theiphalunga. Yang, he, tarata. Kaja, angtakli zangphalunga ithum, khangachā eina, yang. Mainly mazangpaimana. Thāda zat maminrang chang, yarui zat theikahai eina, thāda ningrak kahai chili, kashikha ot nana, aming pali, ojā, jihaora. Ojā nana zat theikahaibingli kashikha atam khami sāhaora. Da angtang sā. Aruila chi, hochangda technical problem leikahai chili, aru phukta, kashikha nana khuisāhaora. Kha mikumo hi, tachi sārmana, mikumo hi, athum guitar string thā sārmdala. Azingthui china, i atung ningda, akhon machok sāmra da lampampaila. Ningla, ta, ichao part khangavā thāda, kaikhana main khuida, kaikhana, thāda helping verb thāda pamra. Yang, kathāla, ta ala verb pamdala verb pava. Kaji, chi sārma, arui hi, talent hi ngatengteng sāra jina wo. Chieina ina kahāng jina, Rapai, arui Rapai hi, ali kasāngkha thili, arui rāsamphanglui jina hi. Nguhonli thangkha ithum hi camp ngarumai. Chieina chili ana stage li ana guitar singpam hi sunglass kachik sālaga ana guitar sing chiva, kapeokha kachup chi chiya. Kathak chi mayangkhuirar jina. Blur zat chi, tila kathak chi. Yang. Tana chithāda khongpam chieina, zat kahāngli kazang gaharnao akhana khanukli pamlaga, thāda monlāk eina thāda yangpam jina. Laga ana hāng jina. As, ta, Rapaina mik matheimana chi sālala, ana guitar hiyākha themda, string chi kachili leimei khala chi, chi kapeokhuilaga ana chiyākha thakda khongthei, talented hiyākha sāla pamda khaleiya. Laga ithum amikla theilaga khikhala masākathei. To phāthaosi kathā kahai yula. Chiva talent maphung, amik theilaga talent maphungthumo. Chieina thākha to phāthai kha talent leisāni khala da. Thāda to phāthaosi kajilaga, thā pamlaga. Thā to phā kapaina. Arama to phāthailaga makhongtheithu jiya. Ta hi talent ngatengteng sāra jila maningmala. Arui hili rākazangbing hila chi sārpamma. Ta ichaowui talent athishurda thāda ithumwuila, athang, nashiwui host na hakna da hāngmida, international wui, ara athumwui international hi da hāng. Chieina ina phaningung jina. Guru Ruben hi kharelagava guru da zathāda, shong, shong, shong thāda program zatung zao. Ina ara chi, Guru chili Padma Shri rāzangkahaila. Ta chiva haklāk kahai title da. Chieina arava, mi katonga ali congratulation, congratulation ali hāngva, chieina ina hāngva, inala hāngva, chieina. Padma Shri kapaina. Ara ina wukhanangda khalei, ithumna ringphāserla. Avāna wukhanangda khaleina khi. Ara ina wukhanangda khaleipa, Padma Shri samphang chieina wukhanangda khaleipana khikhala jiakha, khareliva Guru Ruben jihaida thāda shong shong khunaoli program kaho kaho chili thāda vālaga, ringkhavainao hi kasamphang chili. Kha ara Padma Shri chieina Tangkhulnaobingna program akhali host jiakha, ut, athum ara Padma Shri de, thao chi, teonai athum vang program chida, amingna hakna haida program maholāk chieina zatkhumki kaji mong leiru yu ye. Ta aming hakna khumkahai hi, hila chot jidala, maningmala chang. Chieina chumli sampat eina thāda okthui khangarokpa hi. Ya. Coat suit sākazakzak hailaga airport li thāda man thāda briefcase nao sing manlāk eina. Khuram mazatlārang jila kha, khangachāna Ukhrul bus li, Ukhrul bus li tonglu. Ara Ukhrul bus la pak matongthuran ithum hi. Ukhrul bus thāli zat, zatkhava, seat li pamkharumbing chi khikha ching tui ngazek pam chi, ai, chithāla, oh, pai, chithāda, khongzarna mazatpaimada maning. Kha aeroplane li vātongyanglu. Pheisāla nana mihaira. Laga athumna hili zanglu, hili shoklu, athumna katonga nali check sāphara. Yang, katonga sālaga chili nala mayāserlaga seat li kakapam chili akhon mazālākla chingri eina. Chu standard na da, yang. Thāda akhon, chiliva akhon zāramda, chieina akhon zālākla da pam chieina. Thangmei soi ni Mumbai tāli, katong Katongna da chingri eina, da tui khamatui pa chili katongna yangra, lawai katāna da yangra. Yang, chieina thangmeishong ini mei khuna kahaina. Chieina hikathā tailiva, hikathāva aini sākahaiva chi ticket la ithumna, pheisā la ithumna miserlaga athumna chingri eina da zan. Ara ini pa khararchan sālaga atam chi, katongkha inili ithumda yangpam chi. Sākha sāshānghai sāshāng athumla penhaida thākahaina. Da hi, chieina athumna standard akha set sāhailaga chili leihaokida, mipa hila coat suit sākhari kahailaga airport li vāra chieina, ara aeroplane tongrak jite, chieina chiva chi suit sākha sākahaila manla, matheida matheila, kha kathei sāreklaga, thāda manla eina singlaga, tung, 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 thāda katheilāk kahai mo eina zang jiva, mingshini zangtākhui. Mi, mathingna da haida chang. Da theireknalaga zat, manreknalaga zat, aming haknada ngakhum kahai uja thi, mai shi samphang zālāk jida chang. Chiwui eina, chikathāwui chi, thāda, ithum hi ningshar phungki jina, aming hakna khi kahai hi, i masāngai chieina, arui chi, hi ya hāngda chieina, miva kuisālāk eina pamda lei, jiakha hi khi mai da chang. Okay. Atam taira, chieina ara ithum hi, perfect marriage age wuili, ojāna mathālāk eina meikhai mikhai chili, ina kathāda still 40 plus wui chili perfect chi atam vātfe da pamhaokhala chi, ithum khananei marasānaora.